Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc maaih camv zuqc mun zuqc zaux, maaih ziangh hoc weic zuiz wuom mueiz zuqc cuotv, zuqc jomc jauv maaih lamh kaux dorngx, hnoi-hnoi nzauh jienv njiec, maaih sin caux qiex nyei mv baac hnyouv huaax. Sienx Yesu maengc corc maaih ziangh hoc hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx buangh ziouc, Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih nyei youc nzauh, Ziouv goiv benx njien-youh. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc laih dongh maiv maaih mienh hnangv. Mbuo buangh nyei hnamv daaih maiv maaih bieqc hnyouv. Buangh nyei naaiv zingh maiv buangh jiex, maiv maaih lamh kaux dorngx, maiv diemv qiex ziangh jienv mv baac hnangv daaih. Sienx Yesu duqv siang-ziangh maengc yietc liuz nyei maengc, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh. Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex duqv nzengc siang ceix daaih. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc maiv Tin-Hungh hnamv, maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh zoux douh, jiem ngorc hnangv zuqc mienh hoic maengc, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo. Ih zanc cuotv nqa'haav hingh oix cuotv daaih nyei sic, maaih haih gaeqv, maaih haih daaih. Yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu. Maaih Ziouv Yesu nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Yie daaih weic Ziouv yie, maiv gunv yie zoux haaix nyungc zuiz. Yie goiv hnyouv nyiemv zuiz, meih fiou nzengc yie hnyouv caux maengc, bun yie caux meih horpc. Yie laengz gan jienv meih yietc seix, maiv gunv sienx maiv dunh yunh, yie ziepc zuoqv sienx Ziouv yietc liuz, bun yie zoux cing-nzengc, weic zuqc meih se cing-nzengc Ziouv. Yie buatc yie nyei zuiz, yie ziouc buangh jienv yie nyei hmien. Yie ganh haih maaih buic, yie se yietc dauh domh zuiz-mienh. Yie se maiv haih jouh ganh, cuotv liuz Ziouv korv-lienh yie hnangv. Tov Ziouv bun yie maaih meih nyei fiem-fim, bun yie haih caux jienv meih yangh cing-nzengc jauv, bun yie hnyouv nyiemv daaih jorm hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, buatc meih nyei njang-laangc ziex duqv ganh se domh zuiz-mienh. Yie nyei zingh duqv buatc Tin-Hungh se nernh jiex nyei Ziouv. Ziouv oix yie zoux haaix nyungc, yie jorm hnyouv zoux eix nzengc meih. Yie muangx Ziouv nyei waac zoux yietc mouc yietc seix gan meih, zoux dongh meih heuc yie zoux wuov zanc maaih siepv maaih zaqc. zeiv ei meih nyei za'eix. Tov Ziouv bun yie maaih meih nyei fiem-fim, bun yie haih caux jienv meih yangh cing-nzengc jauv. O laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih zoux Ziouv yaac zoux Hungh. Meih liouc ziangh jienv nyei Ziouv, maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc jiex jienv daaih, Ziouv maiv goiv yienc. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Ziouv nyei waac yietc liuz zoux yie mbuo qaqv, zoux yie mbuo torngv-baaih, tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Zaangc Diex, hnyouv longx hnyouv ndortv, maiv gunv baamh mienh hnoi-hnoi baamh zuiz dorngc jienv Ziouv yiem, mv baac Ziouv ganh korv-lienh zoux hnyouv ndortv bun yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv Ziouv nyei en, daux gaux tov Ziouv tengx jienv mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc eix Ziouv nyei za'eix, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou maaih qaqv njaaux yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv oc. Zanc yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu, meih se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Haaix zanc yie zoux dorngc, Ziouv yaac buangh zuiz bun. Haaix zanc yie dingh laaih, Ziouv ganh mingh lorz. Wuov diuh jauv za'gengh ndongc haaix, muangx yaac gengh gamh nziex. Ziouv dorh jienv jauv. The healing hope of a right relationship. Maaih lamh hnamv yiem horpc nyei jiu tong oc. Maaih lamh hnamv yiem horpc nyei jiu tong se mbuo hoc dauh. 1 John chapter 1 verse 9. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo ih ndorm oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. O Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, yie ganh zuiz-mienh, yie mbuo deic-bung yaac zoux zuiz, leih Ziouv nyei njang-laangc go. Zaangc Diex, tov meih guangc nyei zuiz, guangc yie mbuo jiu-baang mienh nyei zuiz, guangc yie mbuo deic-bung nyei zuiz. Mv baac yie mbuo mouz laanh sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo ganh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Yie mbuo ganh zuqc longc yie mbuo nzuih nyiemc, longc yie mbuo hnyouv sienx Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih nyei en ndaauv haic bun yie mbuo nyei maengc. Mv baac maaih norm ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih maengc ziangh. Dongh yie mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, haih zipv Ziouv nyei en yiem yie mbuo nyei maengc, haih ziangh yie mbuo nyei maengc, bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo daaih maaih meih fangx zeiv. Meih se cing-nzengc, meih gorngv heuc mbuo zoux cing-nzengc hnangv meih nor. Zaangc Diex, meih gorngv mv gunv yie mbuo nyanc fai yie mbuo hopv, nyungc-nyungc yie mbuo horpc zuqc zoux nyei, weic bun cing yie mbuo zieqv duqv Ziouv, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei njoux en, laengz zingh meih nyei hnamv, laengz zingh meih korv-lienh, laengz zingh meih nyei hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv, dongh yie mbuo duqv haiz nyei, yie mbuo duqv muangx nyei, Zaangc Diex, se mv zeiz za'bouc. Ziouv nyei waac ih ndorm oix nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, oix bun yie mbuo hnangv haaix nor haih caux Ziouv maaih jiu tong. Maaih jiu tong se ndongc haaix longx, ndongc haaix horpc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, mv daan bun yie mbuo m'zing duqv mangc jienv, bun yie mbuo m'normh duqv haiz jienv, mv baac bun yie mbuo hnyouv haih zipv Ziouv nyei waac. Zipv daaih liuz haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh norm qangx, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh maengc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Weic haaix nyungc Ging-Sou heuc mbuo zuqc nyiemc zuiz? Weic zuqc zuiz oc bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, maiv maaih jiu tong. Zoux bun mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic maiv maaih jiu tong. Zoux bun mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic maiv maaih jiu tong. Zuiz naaic mv daan hnangv oc, zuiz yaac hoic mbuo ganh nyei maengc, hoic mbuo nyei ga'hlen mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic maaih jiu tong oc, weic zuqc mv maaih zuiz nqaeqv jienv. Mv baac se gorngv maaih zuiz nor, maaih naaiv nqaeqv jienv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv maaih zuiz nqaeqv jienv nor, mbuo hnangv haaix hnangv haaix nor? Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor, mv baac yie gorngv mbuox mbuo nyei maengc fai nyei experience. Se gorngv haaix zanc yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh fai ni, zoux haaix nyungc dorngc nyei hmuangv doic fai ni, zoux haaix nyungc dorngc jiu-baang doic fai, yie hiuv duqv nyei, mv baac yie mv mingh taux gorngv nyiemc zuiz fai nor, yie haiz hnangv nor, horpc zuqc nyanc nyei, yie haiz nyanc mv nangc njiec, nyanc mv kuv, m'dorngx haiz gauh hungh hec jiex. Horpc zuqc bueix nor, yaac bueix mv njormh, lungh ndorm nziouv nyei haiz nyie daaih. Yiem naaic mv nangc baengh orn, nyanc yaac haiz mv longx, hnyouv yaac haiz mv longx. Mv gunv zoux haaix nyungc oc, buangh zuqc mienh muoz fai buangh zuqc mienh oc, yie oix zoux nyei hmien daaih haaix jangx longx nyei, nyei hnyouv longx nyei, mv baac nyei hmien caux nyei hnyouv, hnyouv yaac mv tengx yie bingx. Mienh mangc buatc mv nangc maaih baengh orn. Naaiv dangh Tin-Hungh bun mienh ganh naaic taux mbuo nyei sic fai ganh naaic taux yie nyei maengc nor, zanc yie hnangv haaix nor, yie hnyouv hiuv duqv nyei oc, oix zuqc hnangv haaix nor zoux nyei. Yie horpc zuqc nyiemc oc, horpc zuqc nyiemc yie zoux dorngc nyei zuiz. Mv baac zoux haaix nyungc mv hiuv oc, yie mv oix zoux da'yietv jiex dauh mingh nyiemc. Yie oix zuov jienv mienh gorngv fai hnangv nor, mv gunv caux Tin-Hungh fai caux mienh fai gunv caux jiu-baang doic fai, yie oix zuov jienv mienh gorngv ndaangc, yie daaih gorngv nor daaih hnangv nor mv bei. Mv baac yie mv oix zoux da'yietv wuov dauh nyiemc. Zoux haaix nyungc yie hnangv naaic? Zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor, mbuo hiuv duqv dorngc nyei. Mv gunv caux mbuo nyei auv fai ni, caux mbuo nyei fu'jueiv fai ni, caux jiu-baang doic fai ni, caux Tin-Hungh fai ni oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac zoux haaix nyungc mbuo mv oix gorngv dongh joux waac, yie tov zuiz yie dorngc naaic, zoux haaix nyungc mv oix gorngv naaic? Yie buatc mienh camv oc, zuqc baaix, weic zuqc ninh mv kangv guangc fai gorngv mv kangv nyiemc zuiz. Zoux nyei zuiz ganh mv kangv guangc liuz yaac mv kangv nyiemc, liuz zuqc baaix oc, mv kangv nyiemc ganh nyei zuiz, nyiemc ganh zoux dorngc nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi sic jiez gorn faix nyei, mv baac weic zuqc mbuo mv nyiemc liuz benx hlo. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor fai oc, yie maengc hnangv nor. Se gorngv yie caux haaix dauh mv horpc nor, faix fiuv sic, Ging-Sou ninh gorngv mba'hnoi mv duqv ndortv naaiv, oix zuqc gorngv oc. Se gorngv mbuo zuov jienv ih hnoi jiex nor, dieh hnoi dongh deix faix fiuv sic benx hlo gorngv fungc oc. Zoux doqc nor yietc norm buoqc zaangc, i norm buoqc zaangc nor benx gauh hlo jiex mi'aqv. Weic naaiv mbuo gengh zuqc muangx jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac, Tin-Hungh hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc nyei. Jiez gorn naaic mbuo buatc faix nyei oc, jiez gorn naaic mbuo buatc mv dien sic, lauh deix nor mbuo buatc jaa hlo jienv. Jiez gorn naaic mbuo buatc mv maaih jiu tong nor, lauh deix gauh fai mv maaih jiu tong. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc juangc jienv hoqc taux ih hnoi nyei hoc-dauh oc, maaih lamh hnamv yiem horpc nyei jiu tong. Maaih lamh hnamv yiem horpc nyei jiu tong oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, mbuo hnangv haaix nor haih maaih jiu tong oc, haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo nyei jiu tong nyei jauv, jiu tong caux Tin-Hungh, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic, caux laangz zong doic, caux mienh muoz doic naaic hnangv haaix nor. Yo^han gorngv, Yie mbuo buatc jiex yaac haiz jiex ziouc zunh mbuox meih mbuo, yie oix bun meih mbuo caux yie mbuo maaih jiu tong. Naaiv Baulo ninh gorngv oix meih caux yie maaih jiu tong. Oix maaih jiu tong mv baac haaix nor maiv gorngv mbuo maaih jiu tong se mbuo caux Zaangc Diex yaac caux ninh Dorn Yesu Giduc maaih jiu tong. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, Yo^han ninh gorngv mbuo mengh baeqc nyei oc, meih caux yie haih maaih jiu tong naaic weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Caux Tin-Hungh mv horpc naaic aqc duqv caux mbuo horpc, caux mienh horpc. Nyei maengc ninh buatc cing nyei oc. Se gorngv yie gengh mbuoqc Tin-Hungh, yie gengh muangx Tin-Hungh nor, caux nyei hmuangv doic, caux nyei auv, caux nyei fu'jueiv, caux nyei maa mbuo, caux nyei die mbuo yaac gauh horpc, caux jiu-baang mienh yaac gauh horpc. Mv baac se gorngv caux Tin-Hungh mv horpc nor, haaix nyungc baac haih jangx haih, mv gunv gorngv longx nyei sic mv baac haih cuoqv zuqc, haih zoux bun mbuo haih jangx mv horpc nyei. Jiu tong jiez gorn yiem Tin-Hungh oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc naaic, mbuo zuqc caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Caux Tin-Hungh maaih jiu tong naaic, jiez gorn naaic bun mbuo benx hoqc nyei jauv. Oix caux Tin-Hungh maaih jiu tong oc, oix zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mv maaih jiu tong. Zoux haaix nyungc bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong oc, mbuo hiuv duqv nyei Ging-Sou mengh nyei gorngv zuiz. Zuiz oc, Tin-Hungh se cing-nzengc dunh yunh nyei, mv baac baamh mienh ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux zuiz, dorngc Tin-Hungh oc, ninh nyei lingc nyei leiz, zuiz bun zuiz-mienh caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh maaih nqaeqv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv nyei, zoux haaix nyungc mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Zuiz zoux bun baamh mienh caux Tin-Hungh maiv maaih jiu tong oc. Aa^ndam oc, da'yietv jiex dauh mienh oc, ninh jiez gorn naaic ninh caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei zeiz hnangv. Mbuo buatc nyei, Tin-Hungh zeix daaih muonz-muonz ninh caux Tin-Hungh gorngv waac yiem wuov huingx nor wuov oc. Mv baac liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh muangx waac, mv dungx nyanc mv zungh biouv weic bun ninh muangx waac. Mv baac ninh ginv mv muangx Tin-Hungh waac oc, ninh caux ninh auv. Liuz wuov nzunc hnoi oc, ninh mbuo mingh bingx jienv mi'aqv. Liuz caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo mv baac ninh mbuo bingx mingh leih go Tin-Hungh aqv. Ninh zoux liuz zuiz ninh bingx jienv, ninh pienx oc, ninh zoux liuz zuiz ninh hnangv gorngv, m'dauh sieqv dorn, m'dauh sieqv dorn pienx bun mienv gorngv naang. Zuiz naaic hnangv nor nyei, pienx jienv mingh, pienx jienv mingh mv oix ndaam-dorng. Naaiv nor benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mv deix i hmuangv mienh zuqc Tin-Hungh zunc cuotv yiem wuov huingx, benx Tin-Hungh nyei win-wangv, mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix daaih njoux ninh mbuo, mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz oix zuqc dingc zuiz, ninh mbuo zuqc daic, oix zuqc kouv ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Naaiv nor bun mbuo mangc taux hnangv nyei, yiem zuiz bieqc baamh gen, dauh doix mienh zoux zuiz liuz oc, yiem naaic daaih maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Singx Nzung Sou gorngv, yiem wuov Singx Nzung Sou 14 zaang da'3 yiemc, mbuo mouz laanh mienh oc, maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv, mbuo maaih sin nature yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zoux zuiz-mienh oc, weic zuqc mbuo se daaih zoux zuiz. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv, o, mbuo zoux liuz zuiz se daaih benx zuiz-mienh. Mv zeiz, mbuo benx zuiz-mienh weic Aa^ndam caux Haawaa dauh doix mienh zoux zuiz liuz, ih zanc mbuo zoux zuiz weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^yaa Sou gorngv, Yie mbuo yietc zungv hnangv ba'gi yungh yangh dorngc jauv, gorqv-mienh, yangh gorqv-mienh nyei jauv hnangv. Ziouv zorqv yie mbuo zuangx mienh nyei zuiz an jienv ninh nyei Dorn bun ninh ndaam. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, zeiz nyei gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei hnyouv zoux waaic nyei sic. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh oc, laengz jienv bun ninh Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Zinh ndaangc ninh hnangv laengz jienv 2000 hnyangx jiex daaih oc, ninh bun ninh Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei, weic Aa^ndam baamz zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc. Mv baac weic Yesu zoux horpc, mouz laanh mienh sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv bun mbuo mv maaih jiu tong caux Zaangc Diex se weic zuiz oc. Bun mbuo mangc taux gorn naaic hnangv nor. Zuiz nyei jaax-zinh naaic se zuqc daic. Bun mbuo mangc taux naaic, bun mbuo Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc oc. Mv baac kuv fienx naaic, Yesu daaih njoux bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, kuv fienx naaic dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc mbuo gorngv dongh mienh haiz nyei oc. Longc hnyouv sienx Tin-Hungh hiuv duqv nyei, longc hnyouv sienx ninh naaic mbuo nyei maengc ziangh daaih ei jienv dongh mbuo sienx nyei. Weic naaiv mbuo mv haih longc nzuih nyiemc gorngv mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac loh. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mv ziangh daaih doix-diuc dongh mbuo sienx nyei oc. Mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh waac, mv ei Tin-Hungh waac, mv doix-diuc taux Tin-Hungh waac naaic, mbuo nyei hnyouv gengh mv sienx oc. Mbuo nyei nzuih gorngv nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv gengh mv sienx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo longc mbuo nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv jienv nyei, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Zoux zuiz mienh oc, mbuo zoux zuiz nyei nouh, mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Zoux zuiz nyei nouh naaic maaih zuiz nqaeqv jienv. Mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic liuz, koi nqoi gaengh bun mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi jauv bun mbuo haih mingh tin-dorngh, bun mbuo caux Tin-Hungh aengx haih maaih nzunc jiu tong. Bun zuiz-mienh oc, weic sienx kaux Yesu, Zaangc Diex mangc mbuo mv baac buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nziaamv nzaaux liuz mbuo. Zaangc Diex cing-nzengc Tin-Hungh se haih mangc mbuo, haih caux mbuo maaih jiu tong. Mv gunv Tin-Hungh daaih lorz mbuo oc, oix caux mbuo maaih jiu tong, mv baac zuiz-mienh oix leih go Tin-Hungh. Zuiz-mienh oc, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv mbuo. Zoux zuiz oc, mv haih ei Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc taux laengz zingh Tin-Hungh nyei, Yesu ninh daaih mietc zuiz oc. Weic mbuo zuiz-mienh sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih hingh jiex zuiz, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong dorh jienv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, mv baac mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh hnangv nor. Zuiz nqaeqv jienv, bun mbuo mv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, bun mbuo caux Zaangc Diex haih maaih jiu tong. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, guangc nqoi mbuo nyei zuiz oc, mbuo caux Zaangc Diex haih maaih jiu tong. Da'yietv kang naaic zoux hnangv nor. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong naaic, mbuo mv haih caux hmuangv doic maaih jiu tong. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, mv gunv gorngv ndongc haaix oix zoux longx mv baac mv haih. Da'yietv oc, mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Da'nyeic oc, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh oc, naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv daan naaiv, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong oc, naaic mbuo mangc taux se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz oc, liuz mbuo ziepc zuoqv gan jienv Tin-Hungh mingh oc. Liuz nor da'nyeic nyungc mbuo zoux naaic, mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic haih maaih jiu tong. Zuiz naaic mv daan gorngv nqaeqv jienv oc, bun mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh mv maaih jiu tong hnangv. Zuiz yaac nqaeqv jienv bun mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic mv maaih jiu tong. Zuiz yaac nqaeqv mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic. Zien nor yie mv zuqc gorngv taux naaiv oc. Zuiz nqaeqv taux mbuo nyei hmuangv doic naaic, mv zuqc gorngv taux. Zorqv mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei. Mbuo maaih m'zing nyei mienh, mbuo haaix dauh buatc nyei. Zoux zuiz yiem hmuangv doic naaic, hnangv nor nqaeqv jienv hmuangv doic bun mv maaih jiu tong. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo ganh nyei hmuangv doic fai laangz zong nyei hmuangv doic mbuo buatc duqv cing. Yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc oc. Dongh hmuangv doic zoux nyei. Ging-Sou yiem wuov 10 diuh lingc ninh gorngv zoux zuiz nyei mienh oc, domh mienh naaic hoic taux ziex doic fun-faqv, buo biei doic nor mbuo buatc taux ong-taaix ngaeqv zoux zuiz naaic fun-faqv mbuo buatc taux duqv zipv taux mbuo buangh taux nyei oc. Zeiz lorqc, mouz dauh mienh zoux zuiz ganh ndaam-dorng, mv baac mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic taux ziex doic mienh. Mbuo mangc duqv buatc hnangv nor nyei. Mbuo ganh nyei maengc buatc nyei oc, haaix zanc mbuo zoux zuiz zoux dorngc hmuangv doic, mbuo jangx taux benx yietc norm jangx hoc mbuo muangx taux mbuo nyei hiuv duqv gorngv mbuo mv maaih jiu tong. Zeiz hnangv. Mv hiuv duqv mbuo hnangv nor fai mv hnangv nor. Se gorngv mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic mv maaih jiu tong naaic, aqc nyei bun mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc se gorngv mbuo mv maaih jiu tong nor, mv daan gorngv nqaeqv jienv mbuo ganh hmuangv doic, nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh nyei. Zuiz naaic yiem i hmuangv mbu'ndongx za'gengh bun hmuangv doic maaih nqaeqv oc. Naaiv naaic hnangv nor, bun mbuo mangc duqv cing nyei. Zuiz yiem hmuangv doic mbu'ndongx naaic za'gengh mv bun hmuangv doic, mv daan gorngv maaih nqaeqv hnangv, mv baac hoic taux hmuangv doic. Maiv maaih haaix nyungc zuiz oc, kungx hoic ganh hnangv. Maaih deix mienh gorngv, yie ganh zoux nyei zuiz hoic taux yie ganh duqv mi'aqv lorqc. Mv maaih haaix nyungc zuiz hoic taux ganh. Yie zoux die nyei mienh oc, yie zoux nyei zuiz hoic taux nyei auv, zoux nqox nyei mienh. Yie zoux nyei zuiz hoic taux nyei fu'jueiv. Nyungc-nyungc zuiz hoic taux mienh. Yie zoux nyei zuiz hoic taux nyei domh mienh. Yie zoux nyei zuiz hoic taux nyei fun-faqv nzengc. Mv maaih haaix nyungc zuiz hoic taux meih ganh hnangv. Maiv maaih haaix nyungc zuiz kungx hoic taux ganh hnangv. Nyungc-nyungc zuiz hoic taux hmuangv doic caux jienv nyei. Cingx daaih gorngv zuiz nqaeqv jienv mbuo caux mbuo hmuangv doic. Yiem Ging-Sou naaiv buangv nzengc oc. Yie haaix dauh jiez gorn yie bun mbuo, yie yiem Tin Deic Douh saauv mingh taux Laauc Yaangh Sou bun mbuo mangc taux zuiz haaix nor nqaeqv taux hmuangv doic. Yiem Tin Deic Douh oc, da'yietv jiex doic mienh oc, zuiz oc njiec daaih yiem ninh mbuo hmuangv doic. Aa^ndam caux Haawaa nqaeqv ninh mbuo hmuangv doic. Zuiz bieqc daaih hnangv, da'yietv dauh dorn hnangv daix ninh mbuo ganh. Ninh nyei dorn ganh daix ninh nyei youz, zuiz naaic hnangv nor nqaeqv taux ninh mbuo hmuangv doic. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zunc dauh dorn zuqc biaux, yietc kangv jiex ziex kangv oc. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo zoux mv benx oc, ziangh laangz ziangh guanh zoux mv benx nzengc, Tin-Hungh oix zuqc mietc lungh ndiev mienh. Liuz mv baac mbuo buatc taux mv daan hnangv, Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh daaih. Mv fingx mienh oc, ninh mbuo ganh hmuangv doic yaac zoux mv benx. Dorn maaih deix mv benx, maaih dauh dorn hnamv, maaih deix mv hnamv, yiem ninh mbuo hmuangv doic zoux zuiz. Hmuangv doic zoux zuiz hoic ziex dauh. Corc mbuo mangc taux Apc^laa^ham, mbuo mangc taux I^sakc, mbuo mangc taux Yaakopv, mbuo mangc taux ninh auv nduov ninh nqox, ninh dorn nduov ninh die, mbuo mangc taux zuiz hoic ziex kangv. Mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc oc, ninh die hnamv ninh muangx waac, ninh gorx mbuo nzorng ninh yietc kangv jiex ziex kangv. Mbuo mangc taux yiem Tin Deic Douh, mbuo mangc taux hungh douh ziex kangv mingh taux yiem Siang-Ngaengc Waac buangv nzengc dongh deix mienh yiem hmuangv doic hnangv nor. Zuiz bun ninh mbuo hmuangv doic nqaeqv jienv oc. Yietc kangv jiex yietc kangv, yie saauv nzengc nyei. Naaiv naaic mv haih saauv nzengc weic zuqc yiem Ging-Sou naaic bun mbuo mangc duqv cing zuiz hnangv nor nqaeqv jienv mbuo nyei hmuangv doic. Zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Naaic bun mbuo naaic mengh baeqc hnangv nor nyei. Ging-Sou njaaux mbuo hnangv haaix nor haih jiu tong yiem hmuangv doic. Hmuangv doic hnangv haaix nor laanh caux laanh maaih horpc fim dongh eix. Ging-Sou naaic buangv nzengc njaaux taux mbuo, heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei oc. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh naaic zuqc hnangv nor zoux, mv baac mienh mv oix hnangv nor zoux, nyiemc mbuo zuiz, guangc mbuo zuiz caux Tin-Hungh maaih jiu tong, ei jienv Tin-Hungh waac caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv baac mienh mv oix zoux naaic, zoux ganh nyungc. Fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hmuangv doic naaiv maaih jiu tong, heuc mbuo hnangv nor zoux mengh nyei. Ging-Sou njaaux taux mbuo hmuangv doic oc, hnangv haaix nor jiu tong. Mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo zoux doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou nyei waac naaic mengh nyei njaaux taux mbuo, nqox nyei gong naaic haaix nyungc, auv nyei gong naaic haaix nyungc, domh mienh nyei gong naaic haaix nyungc, fu'jueiv nyei gong naaic haaix nyungc, nqox caux auv naaic haaix nor maaih jiu tong, domh mienh caux fu'jueiv naaic haaix nor maaih jiu tong, nqox naaic haaix nor goux mbuo nyei auv, mbuo nyei jiu tong yiem hmuangv doic haaix nor zoux, maaih ziex nyungc njaaux taux buangv nzengc. E^fe^so Sou ziex kang, Ko^lin^to Sou ziex kang njaaux taux mbuo, hnangv nor simv nqoi bun mbuo mv dungx maaih zuiz nqaeqv jienv oc. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo ginv eix naaic hnangv nor hnangv. Naaic hnangv nor bun mbuo mengh nyei oc. Maaih jiu tong yiem hmuangv doic naaic mv zeiz hungh hec yiem ih gitv waaic nyei lungh ndiev. Maaih jiu tong yiem hmuangv doic naaic mv zeiz hungh hec yiem waaic lungh ndiev naaic hnangv nor oc. Yie mbuo hnamv gaax maah oc, mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo zoux mv dien dorngc zuqc mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo zungv mienv dangh mv oix aqv. Se gorngv mbuo mv zorc longx nor, lauh deix mienv nor benx aqc nyei sic aqv. Mbuo buatc maaih ziex dauh zorngv mbuo faix nyei, mbuo gorngv, O, zinh ndaangc maaih mienh zoux mun mbuo ziex laaic lauh, weic zuqc jiez gorn mv dien mienv hnangv mbuo mv zorc oc. Liuz lauh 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 daaih ziex ziepc hnyangx jiex daaih, faix fiuv sic zungv bieqc hnyouv dorngc nyei jauv hnangv, yaac benx mun nyei jauv bun taux mbuo, weic zuqc mbuo mv zorc. Mbuo mv nyiemc zuiz. Mbuo mv hnangv Ging-Sou nor gorngv heuc mbuo zoux. Naaiv hnangv nor nyei, ninh gorngv mienv nyei hungh, Saadaan naaic, zanc-zanc hnangv sienh nor lorz qangx daaih hoic lengc jeiv hoic taux mbuo nyei hmuangv doic. Yiem mbuo deic-bung mbuo haiz taux oc, lengc jeiv hoic taux mbuo nyei hmuangv doic. Mv daan gorngv mienv oix hoic, Mienh oix hoic, hungh jaa oix hoic taux dongh Ging-Sou nyei wuov nyungc hmuangv doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, se gorngv hmuangv doic oix maaih jiu tong, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ceix jaa. Se gorngv hmuangv doic oix maaih jiu tong, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ceix hmuangv doic. Naaiv nyungc hmuangv doic oix zuqc maaih laanh mbuoqc laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh nyiemc laanh, laanh maaih hnyouv korv-lienh laanh, laanh mv douh ganh duqv longx, laanh suonc hnyouv bun laanh, laanh guangc laanh zoux dorngc nyei jauv, laanh ceix laanh, laanh hnamv laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh. Mv deix zungv naaiv Ging-Sou njaaux jienv buangv nzengc haac, zeiz haac. Bor yie njaaux nzunc nor hoc dauh ni, yie gorngv mbuox mbuo oc, oix zuqc laanh caux laanh nor ni. Naaiv hnangv nor nyei, laanh ceix laanh, laanh bungx hnyouv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh zoux cing-nzengc bun laanh. Naaiv benx maaih jiu tong yiem jaa oc. Naaiv hnangv nor. Sorng mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux oc, mv daaih aqc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc oix hoic taux yiem mbuo nyei jaa naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, maiv maaih jiu tong yiem hmuangv doic. Mv daan maaih nqaeqv caux hmuangv doic, mv baac maaih nqaeqv caux Tin-Hungh yiem daux gaux nyei jauv. Matv^taai Sou 5 zaang 23 yiemc taux 24 gorngv, Hnangv naaic nor, se gorngv meih mbuo dorh ga'naaiv mingh ziec dorngh, oix ziec bun Tin-Hungh, mv baac taux wuov jangx zuqc meih mbuo jangx zuqc meih nyei gorx-youz maaih haaix nyungc caux meih maiv horpc, oix zuqc zorqv meih nyei dorh ziec nyei ga'naaiv an jienv wuov ziec dorngh ga'hlen, mingh caux meih nyei gorx-youz gorngv horpc, gorngv sung liuz cingx daaih zorqv meih nyei ga'naaiv daaih ziec bun Tin-Hungh. Ninh gorngv ih ndorm mbuo daaih zueiz jienv naaiv, jangx ndaangc mbuo fongc horc naaic, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc horpc, mbuo zungv horpc zuqc mingh gorngv horpc daaih. Hnangv nor, yiem fatv deix mbuo gorngv horpc, yiem go deix mbuo heuc gorngv horpc daaih. Mbuo nyei maengc naaiv ziangh hoc nangv gorx bun mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo mv horpc nyei jauv nyei. Nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo oix zuqc zoux daaih. Yie hnamv zaaic oc, mbuo zoux fu'jueiv mienh maaih haaix nyungc caux mbuo nyei maa mbuo, mbuo die mbuo mv horpc oc. Mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix baac ninh mbuo zoux mbuo nyei die mbuo nyei maa, mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc dongh mbuo haih nyei. Baulo ninh gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, oix zuqc zoux daaih bun mbuo haih horpc. Ging-Sou ninh gorngv zorqv meih haih nyei dongh meih zoux nyei, nyungc-nyungc meih zoux nzengc aqv, oix zuqc zoux daaih bun meih haih horpc. Hnangv nor meih caux haaix dauh, caux haaix nyungc mienh, muoz-doic, cien-ceqv, hmuangv doic maaih haaix nyungc, haih maaih haaix nyungc nqaeqv jienv bun meih mv horpc, dongh bun meih mv haih zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo hnangv nor, se gorngv meih dorh ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh nor, meih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh mv baac meih jangx taux gorngv yie zoux haaix nyungc horpc naaic, meih an jienv wuov nzuonx mingh buoqc, nzuonx mingh oc, mingh tov gorngv horpc liuz. Yiem mbuo deic-bung naaiv maaih camv gorngv mbuo dorngc nyei mienh fai ni yiem ziex norm deic-bung, mbuo mv zeiz gorngv haih mingh taux oc, mv baac mbuo zuqc heuc gorngv taux, yie tov zuiz oc, yie dorngc meih naaic. Yie tov zuiz yie gorngv naaiv mv horpc meih. Yie tov zuiz yie gorngv siepv naaiv. Hungh hec gorngv bun mbuo gorngv oc, bun mbuo haih tov liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv guangc mbuo, mbuo nyei gong mbuo zoux ziangx mi'aqv. Mv baac maaih camv gorngv mienh mv tov yie ndaangc, yie mv oix tov mienh. Jaa mingh jaa lauh, jaa lauh fai fiuv sic benx domh sic. Liuz mv daan hnangv, maiv maaih jiu tong caux hmuangv doic. Naaic nqaeqv jienv mbuo, mbuo maiv maaih jiu tong caux Zaangc Diex oc, weic zuqc jienv nyei corc mbuo mangc duqv buatc nyei mienh zungv bun mbuo maiv maaih jiu tong caux mangc mv buatc wuov dauh Tin-Hungh hnangv nor haih maaih jiu tong. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yie nyei fu'jueiv naaic, yie mangc daaih nyuoqc maaih fu'jueiv daaih nor, yie loz-dorh nyei fu'jueiv daaih gorngv mbuox mbuo mv baac yie buatc cing nyei Tin-Hungh njaaux taux mbuo hnangv nor. Yie nyei fu'jueiv naaic se gorngv oc, ninh mbuo mv zoux dorngc haaix nyungc nor, ninh mbuo mv simv yie. M'daaih hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor, ninh mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh nor, muonz muonz Tin-Hungh njiec nor, ninh mbuo youh ndau caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz liuz ninh mbuo bingx jienv, Tin-Hungh mv zeiz gorngv mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Tin-Hungh gaax, Aa^ndam aac, Aa^ndam aac, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix, Tin-Hungh oix ninh mbuo nyiemc zuiz hnangv. Tin-Hungh oix ninh mbuo nyiemc zuiz cuotv daaih gorngv yie zoux dorngc mi'aqv. Mv zeiz oc, cuotv daaih ninh corc guaix ninh auv, ninh auv corc guaix mienv. Mv oix nyiemc ninh mbuo zoux dorngc nyei. Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix nyei. Nyei fu'jueiv mv baac buatc hnangv nor maaih nyungc juoqc setv nyei. Se gorngv ninh mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc hnoi nor, yie nzuonx taux biauv, yietv taux biauv nor, O, Dad, Daddy nor, hei gorx tiux daaih lorz yie. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo yiem horqc dorngh zoux haaix nyungc dorngc fai ni, yiem biauv ninh mbuo zoux haaix nyungc dorngc doic fai ni, ninh mbuo zoux haaix nyungc fai ni, hiuv duqv gorngv nzauh jienv mienh gorngv haaix nyungc mbuox yie fai naaiv nor, ninh mbuo taux biauv daaih nor, ninh mbuo simv jienv yie, yiem ninh mbuo coux. Mv gunv gorngv nzunc baav ninh mbuo taux daaih mbuo gorngv mingh fioux dorngx fai naaiv, ninh mbuo zuqc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo sai zoux, mv baac hnoi naaiv ninh mbuo mingh zoux loh, ninh mbuo simv jienv deix mbuo, ninh mbuo mv daaih lorz mbuo. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv klo nyei. Ninh mbuo mv klo taux gorngv haaix nyungc oc, ninh mbuo buatc ninh mbuo zing gorx mbuo, buatc haaix jangx ninh mbuo mv zuoqc mbuo, nzauh jienv haaix nyungc fai buatc ninh mbuo mv zuoqc yaac mbuo, liuz mv daaih lorz mbuo oc, liuz buatc ninh mbuo bingx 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 wuov, buatc ninh mbuo simv deix mbuo, mbuo mingh taux ndau buatc ninh mbuo yiem ganh norm dorngx, yie hnangv nor. Mv oix daaih nitv fatv mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyungc ninh mbuo caux ninh mbuo die mv horpc, maaih nyungc ninh mbuo zuqc mbuox nyei. Se gorngv ninh mbuo yietv mbuox liuz mbuo nor, liuz mbuo gorngv, Ov, meih mv duqv hnangv nor zoux, zoux dorngc fai ninh mbuo zuqc ndaam-dorng ninh zoux dorngc liuz nor, mbuox ninh mbuo buatc ninh mbuo hnyouv longx nzengc. Liuz aengx buatc ninh mbuo zuoqc mbuo mi'aqv, buatc ninh mbuo haaix jangx gorngv ninh mbuo mv maaih hnyouv zuqc bingx aqv, yiem ninh mbuo hnyouv naaic haaix jangx longx mi'aqv nor, caux mbuo buatc maaih jiu tong mi'aqv. Tin deic douh naaic mbuo buatc hnangv nor. Aa^ndam caux ninh auv naaic hnangv nor. Ninh mbuo zoux dorngc liuz, ninh mbuo bingx, leih go Tin-Hungh, ninh mbuo mv oix ndaam-dorng, ninh mbuo pienx, ninh mbuo pien, ninh mbuo gorngv weic naaiv weic wuov, laaix naaiv laaix wuov, mv gunv weic haaix nyungc baac, Mbuo ginv zoux nyei, mbuo ganh ndaam-dorng. Zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic mv maaih jiu tong. Corc mbuo mv nyiemc mbuo zuiz bun doic oc, mv guangc zuiz bun doic oc, corc mbuo mv guangc nor, maaih zuiz nqaeqv jienv bun mbuo hmuangv doic mv maaih jiu tong. Yie mv zuqc gorngv taux haaix nyungc zuiz mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem mbuo ganh hmuangv doic, yiem mbuo ganh maengc naaic mbuo hiuv duqv nyei. Yiem yie ganh maengc mbuo ziouc hiuv duqv nyei oc. Nzunc baav mbuo gorngv, yie ninh mv nyiemc bun yie, yie ziouc mv nyiemc aqv. Mangc gaax ninh duqv ndongc haaix lauh. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo caux ninh mbuo auv zoux dorngc fai caux ninh mbuo nqox zoux dorngc naaic, ninh mbuo mangc gaax haaix jangx mangc gaax haaix dauh diev duqv ndongc haaix lauh nyei hnangv nor. Mv zeiz hnangv nor. Meih horpc zuqc benx da'yietv jiex dauh oc. Mv zeiz gorngv yie nyiemc nzunc ninh duqv daamv oc. Corc haaix dauh nyiemc ndaangc meih dorngc mienh nyiemc bun meih nor, meih zungv haih horpc zuqc nyaiv gorx, diuh nzunc meih simv jienv, diuh nzunc meih zungv gorngv gauh nyiemc gauh nziouv deix. Mbuo horpc zuqc dongh nyungc mienh oc. Mv zeiz gorngv, o, mienh nyiemc nzunc deix maah, yie duqv daamv daaih loh, mv nzunc naaiv yie diev gorx ninh suei yie mi'aqv loh. Meih dorngc Tin-Hungh ziex hnoi oc. Naaic maaih hnangv nor a'hneiv bun meih zoux nyei sic. Meih horpc zuqc dorngc, meih zuqc gorngv Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo naaiv i hmuangv oc, mba'hnoi mv ndortv mbuo zungv nyiemc ndaangc aqv. Mbuo zuqc gorngv ndaangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei, weic zuqc naaiv jienv nyei oc, mbuo mv duqv zoux Aa^ndam Haawaa zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc oc. Yesu mienh dorngc ninh, dingh yie ziepc nzaangc jaax ninh gorngv, Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Mienh zungv tov oc, mv baac Yesu guangc ninh mbuo zuiz hnangv nor. Corc Yesu hnangv nor zoux bun mbuo naaic, mienh zoux nyei bun mbuo naaic, maaih haaix nyungc mienh zorqv mv tov mbuo fai mv haih guangc. Mbuo ganh baeng im nyei jauv oc, da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, caux mienh maaih jiu tong. Da'yietv oc, mbuo zuqc caux Tin-Hungh maaih jiu tong, caux mbuo hmuangv doic maaih jiu tong, mbuo se caux mienh maaih jiu tong. Zuiz naaic mv daan bun mbuo caux cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh nqaeqv jienv. Zuiz naaic mv daan bun mbuo caux mbuo hmuangv doic maaih nqaeqv jienv. Se gorngv mbuo jangx duqv nor, jangx duqv taux mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo zoux zuiz zoux dorngc mienh nyei ziangh hoc naaic, mbuo caux mienh mv maaih jiu tong. Maaih deix mienh gorngv, Sueih binc lorh mv buatc jiex zoux dorngc ninh mbuo baac oc, mbuo simv jienv duqv mv hnangv nor. Mbuo jangx duqv nyei, haaix zanc mbuo daux gaux, haaix zanc mbuo maaih haaix nyungc, doic naaic mv zeiz hungh hec duqv oc. Deix baav naaic ziex hnyangx nyei doic, ziex zinh ndaangc ziex doic mienh zoux doic daaih. Mv baac weic zuqc maaih nyungc baav nqaeqv jienv mbuo nyei doic, mbuo mv oix tov, mbuo mv oix zaah mangc, mbuo mv oix lorz, weic zuqc zuiz nqaeqv jienv mbuo, mbuo ndortv mbuo nyei doic. Zuiz bun mbuo caux mienh maaih nqaeqv oc, weic zuqc hnangv nyei, weic zuqc Yaakopv ninh gorngv oc, Yaakopv gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, Yaakopv Sou da'hmz zaang 16 yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Se gorngv mbuo mv nyiemc zuiz bun doic naaic, mbuo mv haih tengx mienh daux gaux oc. Se gorngv mbuo oix jienv jiex mbuo mbuo maengc nor, mbuo se gorngv mbuo haih tengx mienh daux gaux nor, weic zuqc mbuo nyiemc zuiz bun ninh mbuo mi'aqv. Se gorngv dauh mienh yie nzorng jienv, dauh mienh yie mv guangc ninh zuiz nor, aqc duqv bun yie daux gaux weic ninh. Hnangv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox nor, se gorngv yie mv a'hneiv ninh nor, aqc duqv bun mbuo daux gaux gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih auv, laengz zingh Tin-Hungh yie a'hneiv haic ninh. Hnangv nor mbuo nyiemc zuiz la'hungh hec bun mbuo oc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nyei, laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Naaiv mv zeiz gorngv nqox zuqc nongc nyiemc ndaangc, auv zuqc nyiemc ndaangc, mv zeiz, laanh caux laanh. Mbuo nqox auv mienh haaix dauh baac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hungh hec gorngv mbuo nyiemc zuiz bun mienh oc. Yiem maengc yie njaaux taux hnangv nor. Hungh hec gorngv mbuo nyiemc zuiz bun mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo aqc gorngv bun ninh mbuo nyiemc zuiz bun ninh mbuo auv. Maaih deix mienh aqc gorngv bun ninh mbuo nyiemc zuiz bun ninh mbuo fu'jueiv. Ninh mbuo zoux dorngc mi'aqv. Maaih ziex dauh zorngv mbuo naaic taux fu'jueiv nyei mun camv nyei weic zuqc domh mienh zoux ziex laaic lauh ziex hnyangx nyei dorngc mv baac ninh mbuo mv kangv nyiemc zuiz bun ninh mbuo fu'jueiv oc. Liuz ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor nyiemc daaih nor, ninh fu'jueiv duqv daamv nor, ninh mbuo zoux dorngc nzunc, zoux dorngc nzunc, zoux dorngc nzunc, liuz fu'jueiv mun ziex nyungc nyei. Zeiz nyei oc, domh mienh mv baac haih zoux dorngc fu'jueiv nyei, weic zuqc yie zoux domh mienh yie hiuv duqv nyei oc. Maaih ziex nzunc yie zoux dorngc nyei fu'jueiv nyei. Mv baac mv aqc bun yie gorngv, se gorngv yie hiuv duqv dorngc liuz, maaih deix baav mienh oc, zoux baac hnangv mienh zuqc gorngv mbuox yie, meih zoux naaic dorngc meih fu'jueiv lorqc, naaic mv zeiz hnangv nor lorqc. Ninh mv aqc bun yie gorngv, ov, yie tov zuiz mbuox nyei fu'jueiv oc. Yie mv oix nyiemc nzunc aengx nyiemc nzunc, jiem nyiemc nzunc oc. Mv baac mv aqc bun yie hnangv nor tov weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh gorngv mbuox yie gorngv fu'jueiv naaic Tin-Hungh fuqv bun yie. Oc, wuov nzunc hnoi naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo, mbuo zuqc goux hnangv Tin-Hungh fuqv. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh bun nyei fuqv oc, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei waac, hnangv naaic mbuo nyiemc naaic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, naaic hnangv naaic zuqc ndortv hmien, hnangv naaic zuqc nzauh mbuo nyei fu'jueiv mangc mv jiex mbuo, mangc daaiv mbuo weic zuqc mbuo zoux dorngc nyei sic. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv fu'jueiv hnangv naaiv duqv daamv oc, fu'jueiv corc zorc ninh mbuo hnyouv longx gorngv, ov, zeiz lorqc, yie die zieqv duqv ninh zoux dorngc mi'aqv, ninh yienc mi'aqv. Nyei fu'jueiv naaic hnangv nor, nyei dorn naaic yie zoux dorngc ninh nor, yie gorngv yie tov zuiz nor, yie laaic duqv gorngv dieh nzunc naaiv ninh lorz qangx daaih faan ziangx yie oc. Mv baac yie mv haih nor hnamv weic zuqc se gorngv yie zanc gorngv yie dorn naaic yie tov zuiz oc nor, ninh jiez sin daaih qam yie bun yie aengx gauh nyaiv gau horpc zuqc zungv tov ndaangc naaiv zungv sung mi'aqv oc. Weic zuqc yie zoux dorngc daaih mv tov liuz buatc ninh zing gau yie mv fungc aqv, buatc ninh mun nyei jauv yie zoux jauv daaih buatc ninh zing gau mv fungc aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Zuiz naaic bun mbuo caux mienh nqaeqv jienv, mv daan gorngv mbuo nyei hmuangv doic ga'hlen nyei mienh naaic fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo gorngv zuqc dorngc mienh fai mbuo zoux zuqc dorngc mienh nor, ninh mbuo simv jienv nyei. Naaic hnangv nor bun mbuo, hnangv naaic nor mbuo zuqc laanh caux laanh nyiemc zuiz bun laanh, nyiemc bun mienh naaic. Deix baav naaic mienh zoux dorngc bun mbuo nyei lorqc, mienh dorngc zungv gauh camv lorqc, mv baac mv jienv bun mbuo oc. Mbuo gorngv yie tov zuiz dongh yie dorngc. Deix baav mienh zoux daaih naaic dorngc mbuo oc, mv baac mbuo dau naaic dorngc mienh. Nyei maengc naaic camv nyei hnangv nor, mienh zoux sic naaic dorngc daaih mbuo oc, mv baac mbuo dau nyei naaic horpc zuqc dau zuqc nyei, mv baac mbuo dau gauh fai mv zuqc. Liuz qiex jiez dorngc mienh. Naaic hnangv nor nyei mbuo tov mbuo nyiemc dongh mbuo zoux dorngc nyei. Mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic mienh. Mv maaih dauh zuqc cai oc. Yiem naaiv naaic zueiz jienv naaiv mienh mv maaih dauh cai gorngv mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic mienh. Weic zuqc Aa^ndam zoux nyei zuiz hoic taux mbuo i gitv lungh ndiev mienh. Weic zuqc ziepc diuh lingc ninh gorngv mbuo zoux nyei ong-taaix nyei zoux zuiz, ong-taaix ngaeqv zoux zuiz hoic taux mbuo. Mbuo mangc taux ziex dauh mienh oc, weic zuqc ninh mbuo ong-taaix zoux zuiz hoic taux ninh mbuo fu'jueiv. Mouz laanh mienh zoux zuiz oc, mouz laanh gengh zuqc ndaam-dorng, mv baac mbuo zoux nyei zuiz hoic taux mbuo nyei fu'jueiv, hoic taux mbuo nyei fun-faqv nzengc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv Lomaa Sou oc, 5 zaang 12 gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv nyei linc, linc jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc. Naaiv hnangv nor nyei, yie gorngv eix leiz nor, mbuo zuqc caux mienh maaih jiu tong, mbuo zuqc mangc gaax oc. Camv nyei doic nyei jauv naaic, mbuo mangc Aa^ndam caux Haawaa zoux da'yietv dauh nyei nyungc zeiv, ninh nyei dorn zoux da'yietv nyungc zeiv oc. Hnangv jangx lungh ndiev mv maaih mienh meih zoux da'yietv jiex dauh naaic, hnangv jangx haaix zoux dorngc aqv. Da'yietv jiex dauh dorh ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv haaix dauh dorh ga'naaiv ziec, zuqc dorh ga'naaiv ziec maaih nziaamv oc, saeng-kuv nziaamv zuqc ziec. Ninh youz ei jienv Tin-Hungh waac dorh cing-nzengc ga'naaiv mingh ziec. Ninh nyei gorx oc gorngv, yie mv gunv meih oix longc longc mv longc baac zuangx ga'naaiv dorh daaih mingh ziec duqv mienh mv muangx Tin-Hungh waac. Liuz Tin-Hungh mv zipv ninh nyei oc, liuz mv a'hneiv ninh, ninh jiez gorn nzorng, jiez gorn qiex jiez ninh youz, nduov ninh youz mingh wuov ndeic daix ninh nyei youz oc. Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih youz yiem haaix? Hiuv duqv nyei, oix ninh nyiemc zuiz oc. Mv baac ninh gorngv, yie fu goux ninh, yie fu gunv taux ninh. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux zuiz bun mienh oc, mv daan gorngv mv korv-lienh, zuiz bun mienh qiex jiez, zuiz bun mienh mv maaih hnamv, zuiz bun mienh maaih nzorng, zuiz bun mienh maaih zoux doqc nyei jauv, zuiz bun mienh maaih korv-fiqv jauv, zuiz bun mienh maaih mueic jieqv jauv. Yiem naaic jiez gorn taux ih zanc daaih hnangv nor, zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic daaih hnangv nor, bun mbuo caux mienh hnangv nor. Maaih mv deix jauv, maaih mv korv-lienh nyei jauv, maaih qiex jiez jauv, maaih mv hnamv nyei jauv, maaih nzorng nyei jauv, maaih zoux doqc jauv, maaih mv korv-fiqv jauv, maaih ziex nyungc bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv yie mv zuqc gorngv taux, mbuo ganh m'zing buatc jienv nyei oc. Mv baac Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo nyiemc oc, se gorngv mbuo nyiemc, se gorngv mbuo yiem oc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh nor yiem njang, mbuo ziouc laanh caux laanh maaih jiu tong. Yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo hnangv naaiv horpc doic oc. Maaih deix mienh haaix zanc gorngv daux gaux bun mbuo jiu-baang mienh maaih horpc fim dongh eix nor, mbuo jiu-baang mienh haih maaih horpc fim dongh eix zuqc weic zuqc mouz laanh mienh ei jienv Ging-Sou oc. Se gorngv mouz laanh mienh ei jienv Ging-Sou nor, mv maaih mienh haih dorngc doic aqv. Mv baac weic zuqc mbuo maaih dorngc doic, weic zuqc mbuo mv ei Ging-Sou oc, mbuo haih yangh njang weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc. Laanh caux laanh maaih jiu tong weic zuqc mbuo yiem njang oc. Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo oc, benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ninh gorngv mietc nzengc mbuo nyei zuiz oc. 1 Yo^han Sou 1 zaang 7 yiemc. Mv baac haaix dauh gorngv ninh yangh njang mv baac corc zoux zuiz, wuov dauh gorngv nduov hnangv, gorngv-baeqc nduov ninh ganh hnangv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo mangc taux naaiv, weic naaiv mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz oc. Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv hnangv nor. Mbuo haih maaih jiu tong yiem mbuo jiu-baang oc, haih maaih yiem jiu tong yiem mbuo hmuangv doic oc, mbuo haih maaih jiu tong caux Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo nyiemc zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc zuiz naaic nqaeqv jienv hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo caux Tin-Hungh, mv daan gorngv mbuo caux mbuo hmuangv doic, mv daan gorngv mbuo caux jiu-baang doic, mv daan gorngv mbuo caux laangz zong doic, zuiz naaic nqaeqv jienv oc. Zorngv mbuo zoux horpc oc, zoux horpc oc, bun mbuo haih maaih jiu tong hnangv. Zoux waaic jauv naaic mv maaih haih maaih jiu tong oc. Mbuo mangc zaih dangh nziouv zanc hnangv, mv gunv gorngv zoux waaic sic naaic, waaic nyei doic naaic mv maaih haih maaih zien jiu tong oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv naaic. Weic naaiv mbuo buatc yiem loh wuov oc, meih gox yie gox yiem loh, haaix dauh gox liuz wuov dauh duqv gauh heng deix, wuov dauh gox liuz wuov dauh duqv gauh heng deix oc, yiem loh. Zorngv mbuo mingh zoux jury duty mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaic hnangv nor. Bun mbuo mangc taux naaic Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 18 yiemc gorngv, yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv daaih nor mbuo doqc naaic mv nangc mengh baeqc oc. Se gorngv haaix nyungc meih haih zoux oc, liuz bun meih caux zuangx mienh haih baengh orn nor, oix zuqc zoux wuov nyungc. Janx nyei waac ninh gorngv, mv gunv haaix nyungc yaac baac, zorqv yiem meih nyei qaqv, yiem meih banh zeic, yiem meih za'eix dongh meih haih zoux duqv nyei, zoux daaih bun mbuo haih maaih jiu tong nyei jauv naaic, meih oix zuqc zoux. Meih oix zuqc zoux daaih weic bun maaih jiu tong. Nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, oix zuqc zoux daaih bun mbuo caux mienh haih maaih jiu tong, bun mbuo caux mbuo hmuangv doic haih maaih jiu tong, bun mbuo caux Tin-Hungh haih maaih jiu tong. Hnangv nor meih oix zuqc zoux haaix nyungc? Da'yietv nyungc oc, oix zuqc yienc mbuo zoux nyei oc. Sortv mbuo zoux nyei naaic bun mbuo caux mienh mv haih maaih jiu tong, bun mbuo caux mbuo hmuangv doic mv haih maaih jiu tong, bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, mbuo zuqc yienc dongh mbuo zoux nyei. Mv daan gorngv yienc mbuo zoux nyei hnangv oc, mbuo oix zuqc nyiemc dongh mbuo zoux nyei. Camv nyei oc, nyiemc naaic hungh hec gorngv mbuo, mbuo gorngv mbuo nyiemc nor, mbuo nyiemc dorngc nor, mienh hnyouv ndaauv gorngv guangc mbuo zuiz. Mv baac maaih camv mbuo zoux dorngc mv baac mbuo mv oix nyiemc. Maaih camv nyei zoux dorngc liuz ninh nyiemc liuz aengx zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, mv zeiz hnangv nor, mv haih baamz jienv zuiz mingh, corc maiv gengh nyiemc naaic. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, weic bun mbuo caux mienh haih maaih jiu tong, weic bun mbuo caux mbuo hmuangv doic haih maaih jiu tong, weic bun mbuo haih maaih caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo gengh zuqc yienc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Naaiv yienc nyei jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic benx yienc nyei maengc aqv. Zinh ndaangc mbuo naaic yiem hmuangx nyei, ih zanc mbuo yiem njang. Zinh ndaangc mbuo zoux orqv nyei, ih zanc mbuo zoux horpc nyei. Sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic zuqc benx yienc nyei maengc, mv zeiz daaih dongh wuov loz wuov dauh mienh nyei maengc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo juangc jienv hoqc taux maaih lamh hnamv yiem horpc nyei jiu tong. Zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong, bun mbuo caux mbuo hmuangv doic mv maaih jiu tong, bun mbuo caux mienh mv haih maaih jiu tong. Mbuo haih caux doic horpc nor, dongh horpc nyei doic naaic ninh mbuo yangh horpc nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv zuiz nqaeqv jienv zien jiu tong hnangv naaic oc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie caux Tin-Hungh maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv? Yie caux hmuangv doic maaih haaix nyungc nqaeqv jienv? Yie caux mienh maaih haaix nyungc nqaeqv jienv? Bun mbuo mv maaih jiu tong, bun mbuo mv maaih relationship. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, mbuo mv haih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic maaih jiu tong oc, mbuo mv maaih zuiz nqaeqv jienv. Mbuo zorngv mbuo caux mienh maaih jiu tong, mbuo mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv oc yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv yie gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo lorz duqv 10 dauh doic hnangv mbuo maaih 10 norm mbu'ndoqv nor, funx longx haic aqv. Mbuo lorz duqv 10 dauh doic hnangv mbuo maaih 10 norm mbu'ndoqv funx longx haic, doic naaic gengh aqc duqv lorz. Weic naaiv yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv mv duqv guangc meih die meih ong mbuo nyei doic. Weic zuqc doic naaic gengh aqc duqv lorz duqv maaih oc. Mbuo nyei doic naaic mv zeiz hungh hec nyei. Doic dongh haih ceix mbuo, doic oix mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei doic, doic dongh oix bun mbuo maaih wangc siangx nyei hmuangv doic. Mv nyungc doic naaiv zoqc haic bun mbuo maaih. Weic naaiv mbuo duqv benx jiu-baang naaic longx gorngv mv fungc oc. Mbuo zinh ndaangc yietc dauh yietc bung yiem, mv baac ih zanc taux naaiv daaih mbuo yietc zungv gapv zunv daaih benx jiu-baang hmuangv doic. Mbuo zuqc maaih jiu tong. Sorng mbuo oix maaih jiu tong, mbuo zuqc yangh njang nyei jauv, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei hmuangv doic oix maaih jiu tong, mbuo zuqc gengh yangh njang nyei jauv, oix zuqc guangc zuiz nyei jauv oc. Mv daan naaiv, zorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong oc, mbuo zuqc yangh njang nyei jauv, mbuo zuqc nyiemc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic maaih jiu tong hnangv yie gorngv nor, yie ganh naaic nor yie mv aqc duqv bun yie nyei oc, yie nor mv maaih jiu tong caux yie fu'jueiv naaic nor. Yie zoux haaix nyungc baac mv gunv hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo se mv zeiz hnangv nor. Yie naaiv gorngv naaiv se gorngv yie caux nyei auv mv jiu tong nor, mv gunv mbuo muangx nyei oc, mv baac nyei auv yiem hnyouv hnamv nor naaic, beih zaqc hnyouv njuotv hnangv. Gorngv mbuox yie gorngv heuc caux, gorngv mbuox mienh, gorngv mbuox mienh auv zuqc caux ninh mbuo nqox jiu tong, oix zuqc nyiemc zuiz se gorngv ninh mbuo nqox dorngc nor. Mv baac ninh aeqv, zoux dorngc yie mv baac ziex hnoi zungv nyiemc oc, da'lov naaic, haaix zanc dorngc yie naaic mienh mienv nyei oc, haaix zanc hnangv nor zoux jienv ziex nyungc houv. Se gorngv yie hnangv nor gorngv mbuox mbuo, yie ganh hnangv nor zoux nor, nyei auv ninh hnyouv ninh hnamv ziangx aqv. Mv baac weic zuqc hnangv nor yie horpc zuqc hiuv duqv nyaiv nyei oc, se gorngv hnangv nor naaic, yie dorngc naaic yie mv baac zuqc zoux. Kaav bangc nyei fu'jueiv mv hiuv duqv mienh waac, mv baac zorqv hiuv duqv, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv yie dorngc oc, heuc ninh mbuo daaih naaiv nor, mbuo hnamv daaih ninh mbuo oix guaix zueiz jienv, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv mienh waac benx doqc deix gu'nguaaic hnangv. Se gorngv ninh daaih zoux haaix nyungc horpc dorngc, ninh mbuo zungv mv oix tov, mv oix gorngv yie tov dorngc zuiz oc, ninh mbuo oix zueiz jienv naaiv muangx ninh gorngv. Yie gorngv leiz naaiv nor, naaiv mv zuqc yiem naaiv jiu-baang oc, yiem mbuo ganh nyei biauv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zoux nqox mienh, zoux auv mienh, zoux domh mienh nyei mienh, oc, mbuo maaih nqaeqv jienv oc, auv nqox mv haih muangx doic. Mbuo fu'jueiv fai oix muangx, nqaeqv jienv. Ga'hlen nyei mienh fai maaih haaix nyungc jiu tong, maaih nqaeqv jienv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc, jiez gorn yiem Tin-Hungh, jiez gorn mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, caux mbuo hmuangv doic maaih jiu tong, caux laangz zong mienh maaih jiu tong, mbuo haih dangv jienv bun maaih jiu tong oc, bun mbuo guangc nqoi zuiz, bun mbuo mv bun zuiz nqaeqv jienv, weic zuqc zuiz naaic nqaeqv. Zoux dorngc nyei jauv, yie gorngv zuiz naaic nzunc zunv gorngv oc, haaix nyungc dongh dorngc Tin-Hungh nyei lingc, dorngc Tin-Hungh nyei leiz naaic benx zuiz oc. Haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh naaic benx zuiz. Mbuo hiuv duqv nyei, yie mv zuqc gorngv muonc haaix nyungc zuiz oc. Mbuo ganh hiuv duqv nyei zuiz naaic haaix nyungc. Nyiemc zuiz, guangc zoux nyei zuiz, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, bun mbuo caux mbuo hmuangv doic haih horpc, bun mbuo caux mienh haih horpc. Nyiemc zuiz naaic hungh hec nyei oc. Yie gorngv da'yietv nzunc gorngv naaic gengh haiz gorngv faix, tov zuiz oc. Meih gorngv haaix nyungc oc? Tov zuiz aqv yie. Mv oix gorngv camv weic zuqc yie gorngv liuz naaiv daaih gorngv mv cuotv oc, weic zuqc zinh ndaangc meih zoux m'jangc dorn mienh hnangv naaiv gorngv mbuox meih auv tov zuiz. Gorngv naaiv daaih duqv daam loh, hnangv naaiv gorngv mbuox meih fu'jueiv, ninh mbuo faix gorngv tov zuiz meih zoux dorngc naaic. Maaih haaix dauh zoux die mienh mv zoux dorngc jiex fu'jueiv oc? Weic zuqc mbuo hnangv nor zoux naaiv, nyei fu'jueiv yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo tov zuiz nyei. Ninh mbuo dorngc naaic ninh mbuo yaac hungh hec nyei bun ninh mbuo tov. Yiem mbuo biauv oc, maaih 25 diuh lingc. Maaih diuh lingc naaic, corc meih hiuv duqv meih dorngc, meih zuqc tov. Mv gunv haaix dauh baac, die mienh baac, dorn nyei mienh baac, sieqv mienh baac, i muoz baac, se gorngv meih hiuv duqv dorngc, meih zuqc tov. Se gorngv mienh tov liuz, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv gunv ninh mbuo dorngc haaix nyungc baac, meih zuqc guangc. Zoux mv daan maaih dauh mienh zuqc tov, guangc nyei mienh aah zuqc guangc. Naaic benx ganh diuh lingc. Zoux hnangv nor, se gorngv meih mienh tov, mienh gengh ziepc zuoqv tov, meih mv guangc, meih yaac dorngc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh guangc meih zuiz, meih tov Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc meih zuiz. Hnangv nor naaic meih zuqc mv guangc, weic zuqc Yesu gorngv, ninh gorngv waac-fangx maaih dauh mienh oc, duqv Tin-Hungh guangc nzengc nyungc-nyungc zaeqv. Maaih dauh mienh qiemx ninh 100 norm hnoi nyei gong-zinh hnangv, mingh nanv jienv ninh doic nyei jangv, nqemh mv jauv, nqemh mv jauv, mv haih guangc. Liuz nqa'haav dauh mienh zuqc dingc gauh kouv weic zuqc ninh mv zieqv duqv gorngv Ziouv guangc ninh zaeqv ndongc haaix. Weic naaiv Tin-Hungh guangc nyungc-nyungc zaeqv, guangc nyungc-nyungc mbuo nyei zuiz. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih mbuo mv haih guangc. Weic naaiv yie hnamv zaaic maaih mienh haih qiex jiez ninh domh mienh oc. Yie gorngv mbuox nyei maa mbuo, mv gunv domh mienh zoux haaix nyungc fai oc, nyungc baav ninh mbuo zoux daaih yie mv buatc caux maaih nyei. Mv baac mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih bun mbuo gorngv yie gengh ngaengc gaax nyei hnyouv mv haih guangc ninh mbuo zuiz. Mv maaih hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo gorngv laanh guangc laanh nyei zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh guangc hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, Yesu naaic ninh daaih njoux zuiz-mienh oc. Ninh daaih njoux zuiz-mienh se gorngv mbuo zoux zuiz oix zuqc nyiemc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, oix zuqc nyiemc, oix zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux zuiz. Mv zeiz gorngv mbuo nyiemc liuz mbuo aengx zoux jienv mingh nyei. Mbuo yiem naaiv jiu-baang mbuo haiz duqv cing nyei oc. Se gorngv mbuo zoux zuiz mbuo nyiemc liuz zuiz oc, mienh guangc mbuo zuiz mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, mbuo zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux nyei zuiz. Singx Nzung Sou 38 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc oc. Nyiemv taux mbuo zoux nyei zuiz nyei, mbuo dorngc mienh gengh dorngc duqv go gorx, mienh hnyouv ndaauv gorx mbuo, mbuo haih zuqc nyiemv taux mbuo zoux nyei zuiz. Nzunc baav mbuo zoux dorngc mienh daaih, mbuo tov mienh guangc liuz mbuo, mbuo zuqc haih siang nyaiv nyiemv nyei nyungc aqv. Nyiemv longx nyei nyiemv weic zuqc mbuo nyaiv gorx mbuo hnangv naaiv dorngc mienh, mienh ndongc naaiv hnyouv ndaauv bun mbuo. Mv dauh mienh ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo hnangv naaiv zoux dorngc ninh. Mv daan gorngv mbuo zuqc hnyouv mun taux zuiz, mbuo zuqc nzorng zuiz oc. Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 yiemc, Cong-Mengh Sou da'betv zaang 13 yiemc. Mbuo zuqc nzorng zuiz oc. Se gorngv mbuo gengh nyiemc zuiz nyei mienh naaic, nzorng jienv mbuo, se gorngv mbuo mv nzorng zuiz nyei mienh naaic, mbuo oix zoux zuiz nyei mienh oc. Mbuo oix simv nqoi zuiz naaic, mbuo zuqc hnyouv mun taux zuiz, mbuo zuqc nzorng taux zuiz, weic zuqc zuiz naaic hoic taux mbuo ganh, zuiz naaic hoic taux mienh, zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv, zuiz naaic bun mbuo caux hmuangv doic maaih nqaeqv, zuiz naaic bun mbuo caux jiu-baang doic, mienh muoz doic maaih nqaeqv. Weic naaiv mbuo gengh zuqc nzorng oc. Mv haih a'hneiv zuiz. Mbuo jangx jienv lorqc, mbuo nzorng zuiz mv zeiz nzorng mienh. Maaih deix mienh naaic, ninh hnamv zaaic, ninh mv haih baeng nqoi oc. M'dauh mienh zoux zuiz liuz, yie nzorng jienv dauh mienh. M'dauh mienh mbuo zuqc hnamv nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Mbuo zuqc hnamv mienh mv baac zuqc nzorng dongh ninh mbuo zoux nyei waaic nyei sic. Naaic hnangv nor nyei, mv gunv mienh zoux haaix nyungc zuiz baac mbuo zuqc hnamv dauh mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh dauh Dorn ceix bun mbuo. Mv baac mbuo zuqc nzorng dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic bun mbuo caux ninh mbuo maaih nqaeqv jienv hnangv nor. Mbuo zuqc nzorng zuiz, mbuo zuqc guangc zuiz, mbuo zuqc simv nqoi zuiz, mbuo zuqc doix-dekc zuiz, mbuo zuqc mietc nzengc zuiz. Lomaa Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc bun mbuo mangc duqv cing nyei oc. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic maaih jiu tong, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv nyei yiem jiu tong. Mv baac se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo zuqc nyiemc zuiz ih hnoi. Se gorngv mbuo caux hmuangv doic maaih jiu tong, mbuo zuqc mangc gaax hnangv nor zorc bun mbuo maaih jiu tong. Se gorngv mbuo caux mienh mv maaih jiu tong, mbuo zuqc mangc gaax mbuo hnangv nor zorc bun mbuo maaih jiu tong. Naaiv jienv nyei oc, maaih relationship. Yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo nyei jiu tong caux mbuo nyei mienh naaiv dorh jaaix yietc liuz hnangv oc. Mbuo nzuonx seix mingh mv maaih nyungc jaaix, mv maaih nyungc jienv, mv maaih nyungc haih dorh duqv mingh. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei relationship caux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei relationship caux Tin-Hungh, mbuo nyei relationship caux mienh jaaix jiex naaiv seix zaangc hnangv, bun mbuo hnangv. Mbuo hnamv duqv longx nor, mbuo gengh longc nyungc-nyungc za'eix. Hnangv Baulo gorngv, nyungc-nyungc dongh meih haih zoux nyei, meih zuqc zoux nzengc daaih bun mbuo maaih haih horpc fim dongh eix, bun mbuo haih maaih jiu tong nyei. Weic naaiv oc, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic zorc, mv dungx bun faix-fiuv sic benx domh sic, weic zuqc mbuo mv kangv nyiemc, mv kangv njienc dongh mbuo zoux nyei. Nyei maengc yie hiuv duqv nyei oc, weic zuqc yie mangc taux naaic hnangv nor. Yie hiuv duqv nyei oc, mbuo zoux domh mienh maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc mbuo fu'jueiv, mbuo zoux nqox maaih ziangh hoc mbuo dorngc mbuo auv, maaih zoux auv mienh maaih ziangh hoc mbuo dorngc mbuo nqox, maaih ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo dorngc Tin-Hungh. Mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo hnangv haaix nor. Hungh heic nyei, Tin-Hungh daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv dungx bun zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong. Mv dungx bun zuiz mbuo nqaeqv jienv bun mbuo caux mbuo hmuangv doic mv maaih jiu tong. Mv dungx bun zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux mienh mv maaih jiu tong. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie laengz zingh Zaangc Diex, yie yietc dauh domh zuiz-mienh. Yie zoux nyei zuiz, maaih deix mv zoux nyei yaac benx zuiz. Horpc zuqc zoux nyei mv zoux yaac benx zuiz. Dongh mv horpc zuqc zoux nyei zoux yaac benx zuiz. Yie nyei zuiz zoux daaih bun yie caux Zaangc Diex maaih nqaeqv jienv. Yie nyei zuiz yaac bun yie caux nyei hmuangv doic maaih nqaeqv jienv. Maaih ziex nyungc zuiz yie zoux nyei hoic taux nyei auv, hoic taux nyei fu'jueiv. Maaih ziex nyungc zuiz dongh yie zoux nyei hoic taux laangz zong mienh, hoic taux jiu-baang mienh. Mv maaih nyungc zuiz yie zoux daaih naaic hoic taux yie ganh hnangv. Weic naaiv Ziouv Zaangc Diex, tov meih guangc nyei zuiz. Tov meih goux jienv yie. Tov bun meih bun yie haih nzorng zuiz jauv, bun yie haih simv nqoi zuiz. Tov meih nzaaux yie benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, dongh jiex daaih nyei, dongh yie zoux dorngc jiu-baang nyei mienh fai ni, laangz zong nyei mienh ni, deix baav yie zungv hiuv duqv deix, Zaangc Diex. bun yie jangx taux, bun yie hiuv duqv, bun yie haih nyiemc, bun yie haih guangc, bun yie haih simv nqoi, mv zoux jienv mingh. Dongh haaix nyungc yie zoux dorngc nyei hmuangv doic, bun yie haih nqaeqv jienv, bun mv maaih jiu tong deix, bun yie haih simv nqoi. Bun yie gengh zunv dingc hnyouv longc nyei hnyouv hnamv nyei auv, longc nyei hnyouv hnamv nyei fu'jueiv, gengh ziepc zuoqv nyei dorh ninh mbuo, ei jienv Ziouv nyei waac dorh ninh mbuo. Zaangc Diex, yie caux meih zorngv dongh haaix nyungc nqaeqv jienv, mv gunv haaix nyungc zuiz dongh bun yie caux meih nqaeqv jienv wuov, Zaangc Diex, tov meih guangc. Tov meih bun yie zieqv duqv, bun yie mv daan gorngv guangc hnangv. Yie laengz zingh meih guangc yie nyei zuiz. Zaangc Diex, yie laengz zingh haic meih. Hnoi-hnoi zoux zuiz dorngc meih, meih nyei hnyouv ndaauv gorx bun yie. Meih mv oix yie zoux jienv mingh. Meih bun meih Dorn daaih daic weic nyei zuiz, mietc nyei zuiz, bun yie mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, bun yie mbuo mv zuqc nzuonx maengc zoux zuiz nyei nouh. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh jiu-baang mienh muoz maaih ziex dauh ninh mbuo duqv hingh jiex deix, bun ninh mbuo aengx gunv hingh jienv mingh, dongh zuqc suei, zuqc zuiz morh linc, zuqc zuiz ndoh wuov deix, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih zieqv duqv ninh mbuo ganh nyei maengc, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mbuo caux Ziouv haih maaih jiu tong, caux hmuangv doic haih maaih jiu tong, caux mienh haih maaih jiu tong, Zaangc Diex. Weic zuqc caux ninh mbuo jiu tong gengh jienv haic. Jiu tong jiez gorn yiem Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh zinh ndaangc yie mbuo leih go Ziouv, mv baac Yesu Giduc daaih lorz yie mbuo, daaih ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo caux meih maaih jiu tong. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv haaix dauh mienh ninh mbuo nyei maengc yiem haaix, mv baac hiuv duqv yie ganh nyei maengc yiem haaix nyei. Nyei maengc maaih ziangh hoc maaih deix faaux, maaih deix njiec. Sienx liuz Tin-Hungh maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc nqaeqv jienv, maaih ziex nyungc zuiz dangv jienv, Zaangc Diex. Bun yie mv buatc taux Ziouv njang-laangc, mv bun yie buatc taux Ziouv nyei qaqv, mv bun yie maaih Ziouv nyei njoux en nyei orn-lorqc hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor. Tov Ziouv aengx bun yie mbuo mouz laanh mienh aengx maaih nzunc dongh njoux en nyei orn-lorqc yiem yie mbuo nyei maengc. Aengx bun yie mbuo maaih nzunc orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac, orn-lorqc yiem Ziouv nyei mbuox, bun yie mbuo a'hneiv ziangh weic bun meih mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo ziangh bun meih a'hneiv, Zaangc Diex. Hnangv yie mbuo zoux fu'jueiv mienh, yie mbuo ziangh bun yie mbuo domh mienh a'hneiv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zoux meih nyei naamh nyouz mienh ziangh bun yie mbuo domh mienh a'hneiv, weic zuqc meih a'hneiv haic yie mbuo, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo daaih tov zien jiu tong, zien jiu tong jiez gorn yiem Ziouv Tin-Hungh, caux hmuangv doic yaac caux mbuo mienh muoz. Jiu tong se Tin-Hungh zeiz nyei mouz deic. Se gorngv mbuo caux Ziouv maiv jiu tong, mbuo maiv haih yangh hmuangv zoux zuiz nyei jauv. Mbuo yiem njang hnangv Ziouv Tin-Hungh yiem njang. Mbuo cingx haih laanh caux laanh maaih jiu tong. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuox laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv hmuangv doic yaac hnamv mienh. Ging-Sou gorngv jiu tong se zuotc Ziouv. Maaih ei Ziouv mbuo cingx maiv maaih jiu tong. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, duqv jiu tong caux Ziouv hmuangv doic caux mienh. Zien jiu tong ei zien leiz yiem Ging-Sou. Zien jiu tong longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Zien jiu tong laanh mbuox laanh nyei taaih Ziouv. Zien jiu tong hnamv hmuangv doic yaac hnamv mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.